E aña aki un biaha mas, FADA ta sumamente contento di anuncia cu nos tambe tin e tan famoso Siman di Bisti Cinta Cora. FADA pa hopi aña, pa mas cu 25 aña caba ta forma parti di Siman di Cinta Cora, unda cu esaki a cuminsa eigenlijk hopi aña pasa door di famianan di DEA cu tabata eigenlijk bou di tabata bezig ta investiga pa loke cu ta droga, traficacion, tabaco, traficacion ilicito, pero lamentablemente despues di 4 aña di tabata undercover, nan a gara e meneer aki nan y unda cu lamentablemente e meneer aki a wordo mata. Su famia kier a bin cu un forma pa recorda e persona aki pa tur esfuerso cu el a haci di parti di adiccion, tur su lucha, anto einan unda su famia y amistadnan a cuminsa usa loke ta e cinta cora y tur aña esaki a cuminsa crece, bira mas grandi. FADA naturalmente tambe a join e evento aki, unda cu manera bisa pa mas di 25 aña caba, FADA ta join e team completo di diferente parti rond di mundo y nos tambe tin cinta cora. En conexion cu esaki, FADA pa di 10 aña tambe tin su famoso Siman di Bisti na Locura. Mescos cu tur aña, esnan cu ta tras di loke ta Siman di Cinta Cora, ta scoge un lema. Con ta scoge e lema aki, diferente scol ta participa, anto nan ta saca un lema ganador. E aña aki, e lema ta "Celebrate Life, Live Drug Free". Unda cu pa FADA tambe el a cay un conexion hopi bon, mirando cu pa di 10 aña nos ta celebrando e Siman di Bisti na Locura. Y pa siman largo caba nos ta mirando hopi interes pa loke ta e Siman di Cinta Cora, pero tambe e Siman di Bisti na Locura. Manera mi colega a splica caba, e lema tambe ta "Celebrate Life, Live Drug Free". Cu placer nos ta introduci boso na e poster, caminda ariba bo ta ripara cu e fecha nan aki tambe ta 24 pa 28 di october, caminda lo cuminsa cu e prome dia cu lo bisti un articulo cora. Tambe 25 lo tin e momento caminda bo por bisti na un pijama of un superheroe creativo. 26 nos tambe riba e tema un cu ta hopi gusta, cu ta e sock set, caminda bo ta bisti meanan creativo, colorido y diferente. 27 tambe tin oportunidad pa haci bo cabey na locura, Crazy Hair Day. Y e ultimo ta hopi special pa nos aki, mirando cu nos ta celebrando 10 aña. Manera mi colega a splica caba, semper nos ta usa e lema di internacional rond mundo, pero e aña aki nos a dicidi cu nos tambe laga un lema creativo presenta di cualkier participante di Red Ribbon Week, bira e lema cu nos lo usa pa e siguiente aña. Dus, Siman di Cinta Cora 2023. Pa por participa, ta hopi facil, bo ta subi riba nos website, cu ta www.fada.aw, bo ta bay e banner di Siman di Cinta Cora, y dan bo ta bay click riba dje, bo ta yena e informacion cu nan ta pidi bo, y despues bo ta submit bo portret, y esaki caba ta conta como participacion. Manera aña anterior caba, nos a duna premio, pero esaki a para di COVID. Dus aña aki nos ta bin back pa celebra en grandi cu comunidad, ya cu e meta eigenlijk ta pa concientisa mundo, pero tambe show e sosten di un manera creativo y diferente. Di forma cu tambe tin aki atrobe diferente premio cu nos tambe ta entrega na diferente participante, diferente categoria. Anto, si bo sinti cu bo forma parti di Siman di Bisti na Locura un dia so mes, ta haciendo un diferencia, nos ta keda super contento. Si tin cualkier pregunta, por semper tuma contacto cu nos. Mas den luna di october tambe bo ta haya informacion riba loke ta nos pende aki. Follow nos Facebook page, cu nos tambe ta provee boso cu mas informacion pa loke ta Siman di Locura.